Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Bu Eni gün programması, eni oluşlar, eni haberlär, eni nasaatlar. Başladêrız. Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Programamızı ilerlederiz. Komrat bu afta, aftanın sonunda nışannayacek kendi 237-ci yıldönümünü. Mutlaka hazırlıklar giderlär. Bu aftanın sırasında önceliklän dä çok hazırlık ta yapıldı, ama lafedecez biz genä temaylan, angısı baalı Komratın adınnan, Komratın istoriyasınnan, oluşlarınnan. Komrat herbirimizä deyni diil sade bir kasaba, binalar ya da, deyecez, tanınan sokaklar, erlär, ama Komrat o insannar. İnsannar kendi anmaklarınnan, kendi uşaklıktan akıla getirmeklerinnän, aylä istoriyalarınnan, kimäsiydi, bekim, özel kokularınnan, seslerinnän, bekim dä marşrutlarınnan, angılarını biz mutlaka tutacez bütün yaşamamızı aklımızda. Tema kiyadın çıkılması için, Komrat için, angısını bizä açıklayacek Valeriy Kısa, aaraştırıcı bu uurda olarak bu temaya görä, hem dä Komrat kasabasının municipal nasaatçısı. Özelliklän lafedecez Komrat kasabası için. Valeriy, sizi selämneerim, hayırlı sabaalar. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? İi. Bu yaz sizä deyni nesoy geçer? Yaz islää, sıcak. Bän pek beenerim yazı. Bän yazın duudum. Yaz ölä bir önemli, ölä bir islää, nestä, vakıtlar var, evdä dä var iş, her erdä, kasabada da var. Municipal sovettä dä var çok, çok iş. Yazı geçirer islää. Acaba siz kendi sabaanızı nedän başlêêrsınız? Sabaa nedän çekettirerim? Söleyecäm dooru, kalkêrım erken. Var evdä, ilktän söleyecäm doorudan, görerim, çıkêrım azan, köpek, kedilär, onnara imää lääzım. Da. Sora çekederim aulda yapmaa biraz temizlik. Onu toplêêrım hepsi erinä. Sora eşimi getirerim işä sabaalän. Sora da uje bakêrım, uje başka işleri, angısı var. Yapêrım plan, nesoy gündä naş lääzım yapmaa, da ileri deerim hepsi işleri. Gözäl. Komrat kasabası için lafedärkän, sizä acaba Komrat nedän çekeder? Bana Komrat çekeder, o benim, nicä sölemää, benim vatanım. Burada benim hepsi dedlem duudular. Ana, boba, raametli oldular. Onnar gelän bu erlerä çoktan, evelki vakıttan, Dobrucadan. Da benim hepsi senselem hepsi burada Komratta, komratlı. Da bana Komrat bir ölä bir vatan, bir sıcak er, angısı bän duyêrım kendimi Komratta. Bendä vardı çok, çok nestelär, nicä sölemää, kalmaa başka erlerdä, yaşamaa Rusiyada, Evropada. No bän ayırdım Komratı, Komratta kalmaa. Bän sanêrım, faydalı olacam bän burada kendi ana topraamda. Sanêrım, bu dooru. Eer şindi açıklasaydınız Komratı diil nicä bir kasabayı, nicä bir baş kasabayı Gagauziyanın merkezi olarak, diil nicä bir kasabayı Moldovanın kartasında, ama nesoy laflarlan siz yazdırmaa isteersiniz kendi kasabanızı? Bu da bilersiniz, bu Komrat o Gagauziyanın baş kasabası. Gagauzlar ölä bir küçük halk, angısını lääzım korumaa. Komrat ölä bir kasaba, neredän çekettirdi hepsi te bu hareketli vakıtlar, neredän çeketti bu hepsicii, kurulsun Gagauziyanın avtonomiyası. Bän sanêrım, Komrat ölä bir aktiv kasaba, insannar burada ölä aktiv, angısı düşünerlär ilerletmää bu Gagauziyayı, Komratı. Burada da, her erdä, bütün Gagauziya yaşêêr patriotlar. No hepsi çekettiler Komrattan, siz bilersiniz bunu. Da bana Komrat bir paalı bir kasaba. Neredä gitmemää, Komrat aklımda. Ne zaman annadınız, ani te bu ayırıca istoriyalar, onnar az, lääzım taa çok fakt, lääzım taa çok istoriya detalleri, lääzım çok oluşlar, ani yazmaa lääzım kiyat? Bän ilktän çekettim kendim aylemi üürenmää. Bu genealogiya tarafını. Bän çok durdum, çalıştım Rusiyada, Moskvada. Da sölärdim kendimä, gelecäm, ozaman dönecäm geeri Komrada, üürenecäm kendi aylenin genealogiyasını. Da bunu bän bunu yaptım. 2016-cı yılda bän çekettim aaraştırmaa. Da çok açıldı, çok fakt benim aylä için. Da gördüm, pek az var informaţiya Komrat için, istoriya için. Da bän çekettim üürenmää bu işleri. Vardı çok kiyatlar yazılı Gagauz için. Ama Komrat için pek az vardı. Çıktıydı bir kiyat, Stepan Bulgarın Komratın istoriyası. Orada vardı çok informaţiya. No bän bulmadım naşma lääzım. O bir islää kiyat ölä bir. No lääzım taa aaramaa vakıt. Sora üürendim çok bizim bu Komrat eski mezarında vardı çok eski mezarlar, angısı kimsey bilmeyärdi. Da bän çekettim üürenmää. Sora bän konuştum istoriklän İvan Dominikinin. O da çok yardım etti, o da çok informaţiya verdi Komrat için, bilärdi çok informaţiya. Sora Stepan Bulgarlan hep biz tanışêrız, konuşêrız. Da bana bu oldu pek interes üürenmää Komratın istoriyasını. Komratlan biz hepsimiz, benim aylem karışık Komratlan, bütün istoriyalan. Benim dädulan, babulan, başka senselär. Da bu bana pek oldu interes. Da bän üürendim, çekettim üürenmää, aaraştırmaa. Da bundan sora çıktı iki kiyat. Bir kiyat bän yazdım, ne için bu Komrat ozaman kurtardılar ikinci cenk, dünnä cengindän. Onca kurtardılar Komratı nemţalıdan. Avgust 1944-cü. Hem kitap, bir küçük kitap, kiyat çıktı. Komrat bolniţası için. Bu yıl oldu 120 yıl, nicä Komratın bolniţası açıldı. O açıldı 6-cı yanvarda 1906-cı yılda. Da bu lääzımdı bu yazmaa bir kiyatçık, bir küçük kiyatçık, no orada yazılı istoriya, nicä açıldı. Kim orada işledi, ne, kim vraçlar için orada, nu, çok iş oldu. Komratta yaşadı çok anılmış insan, angısı koydular pay doorutmaa bu bizim Komrat yaşamamı, bütün bu regionu. Çok oldu, nestä anılmış insan vardı, esli işittiniz, vardı anılmış bir rumın resimci İoan Papazoglu. O Komratta duudu. Komrada gelärdi, yapardı burada sergileri. O pek anılmıştı Rumuniyada bir resimci, onu bilärdi. Onun bu tabloları alardılar, satın alardı Çauşesku da verärdi başış başka nestälerä, devletlerä. Pek anılmıştı. O duudu Komratta, üürendi burada Komrat real uçilişedä. Sora da o gitti, yaşadı Rumuniyada, no 1986-da o geçindi. Da onun, nicä sölemää, onu gömdülär, külünü beri getirdilär 2001-ci yılda, da o gömülü bizdä Komrat mezarında. Bir anılmış rumın resimci, no biz sayêrız onu gagauz resimcisi. Çünkü kökleri buradan. Da, kökleri buradan. Da o ölä söledi: bän ozaman ölecäm, beni gömünüz Komratta, benim vatanımda. Var da çok, çok anılmış insan. Biz te çıkacek, lääzım çıksın bir kiyat, annadêr Komrat için, hem Komrat, kim Komrat yaşandılar için. Bän sanêrım, yakında da o kiyat çıkacek. Da göreceniz, üüreneceniz. Orada çok, çok var istoriya. Komrat için yazılı, insan için. Bu kiyat, angısını siz kararlêêrsınız tiparlamaa, hem tezdä var umudum, ani olacek. Bu istoriya mı kiyadı, bu Komrat kasabası için dolu için kiyat, osa da taa çok bu insannarın anmakları girecek bu kiyat içinä? Orada bu te kiyat, söledim, lääzım tiparlasın. Orada çok var istoriya Komrat için. Hem kim burada yaşadı, kim duudu burada, kimin vardı baalantılar Komratlan. O istoriya için taa çok yazılı. Orada binalar için, klis için, mezar için, bizim eski mezarda var çok informaţiya. Sora anılmış insannar var, angısı Komratlan baalı. Bän sanêrım, ozaman çıkacek o, tiparlanacek o kiyat. Siz göreceniz, okuyaceniz, bakaceniz da yapaceniz, söleyeceniz, çıktı dooru, islää kiyat ili diil islää. Herbir insan, angısı duudu, yaşadı Komratta, o biler kendi kasabasının aykırı büyük, söleer, ölä mi? Ama çekettiynän dokumentleri aaraştırmaa, çıkêr çok bilinmäz taa işlär üzä, çıkêr çok taa faktlar, istoriya oluşları, aylä arhivleri, portretlär. Da çıkêr, ani bu erlär, angılarını bilersin, onnar başka vakıtta yaşamışlar, başka istoriya yaşamışlar. Çünkü biz büünkü gündä göreriz zamandaş Komradı, ama nesoy eskidän dä alem portretlär hem dä insannarın anmakları getireceklär aklarımıza, ölä mi? Tablolar, nicä siz taa sölediniz, resimnär dä. Sizi en çok ne şaştırdı çekettiynän bu kiyatlan işlemää? Açan aaraştırmaklar başladınız? Ne eniliklär kendinizä deyni açtınız? Saa ol bu soruş için. Bän ozaman te komratlarlan çok, çok var komratlarlan, kiminnän te bir var çok benim, kimi bän bilerim. Çokundan sorêrım, varsa sizdä eski portretlär, gösteriniz. Bulmaa bek orada bän, biz tanıyacez bir kimsini da nesoy bulacez. Te bän, benim vardı dädunun bobası, da bän bilärdim nicä onun adı, no yoktu onun portreti. Yoktu kimsindä. Soruştum, senselerdän soruşturdum, yoktu, görmedim. Sora da geler bir vakıt, da bän buluşêrım bir ölä bir uzak senseleyän, o говорит, o söleer, bekim sendä var, kaldı eski portretlär. O говорит, var. Da, o vardı birkaç yıl geeri. Giderim, onunnan buluşêrım, onda evdä, da o bana gösterer portretlär. Da bän, значит, giderim aaramaa, bän oradan bulêrım benim dädunun bobasını. Aklıma gelmedi. Var nicä bulmaa, yok, yoktu kimsindä. Da te orada buldum. Da bän sanêrım, bizdä komratlılarda çokunda var eski portretlär, gelecek vakıtlar biz onnarı, o insannarı çoku taa bulacez. Onun için lääzım eski portretleri toplamaa, sıbıtmamaa bir erä. Потому что çoku sıbıdêrlar, bilmeerlär da yapêrlar bu yanaşma. Diil lääzım yapmaa, lääzım toplamaa, bu bizim istoriyamız. Biz toplayacez, o kalacek bizim bu evlat boyu, onnar üüreneceklär. Bän sevineceydim, kalıydı benim dädumdan ili babamdan çok portret, informaţiya. Da olaceydı taa ilin aaraştırmaa bizim genealogiya, bizim istoriyamızı. Bölä çok kaabildi, pek çok kaabildi informaţiya. Da te şindi aarêêrsın, ölä ne söleer, parça-parça toplêêrsın da yapêrsın bizim bu istoriya. A bizim istoriya lääzım ne için? Diil pak, çoku bana sorêrlar, neçin sän aaraştırêrsın, yok başka işin, başka vakıdın. Vakıt var, var benim işim, başka da işim. No bu lääzım, bir kimsä lääzım yapsın. Bu bir büük iş. Siz bakınız, bu devletlär, te angı, bu devletlär, angısı büük devletlär, angısında ekonomika büük kaldırılmış, onnar bilerlär kendi istoriyamızı. İstoriya, ekonomika, onnar baalı. Hepsi baalı, kultura. Biz lääzım bunu annamaa. Biz если bunu annamayacez, biz gitmeyecez ileri, biz kalacez bir erimizdä. Lääzım gitmää, ne söleerlär, bu ţivilizaţiyaylan gitmää ileri. Pak ölä biz ancak doorutmaa bizim yaşamamızı. Bunnar baalı hepsi. Valeriy, bu aaraştırmakların yolunda var mı ölä er, angısına siz büün bakêrsınız başka gözlärlän? Çünkü onun vardı kendi yaşamak yolu o yapının. Diişildi mi bölä bakışınız, nesoy yapıya? Diişildi bakış, diişildi. İslää tarafı. Bän üürendim çok istoriya, aaraştırdım o zaman, üürendim çok istoriya, insanın kim yaşadı. Bizim halk, bizim komratlar kim yaşadılar, geçirdilär pek zor yaşamak. Onnar geçirdilär, yaşadılar Rus imperiyasında, Rumın imperiyasında, Sovet Birliindä yaşadılar. Geçirdilär çok vakıt, geçirdilär cenkleri, aaçlık geçirdilär. Nu, aaçlık için bu uje başka tema. Siz bilersiniz, bizim insan geçirdi bu aaçlıı. Oldu da, bizi dä, даже primariya şindi isteer koymaa bir anmak taşı mezarlıkta. Neredä olacek, neredä gömülü olacek bu, kim aaçlıktan ölülär. Bunu lääzım yapmaa. Her erdä var bu anmak taşları, bizdä Komratta yok bu. Biz sanêrız, bu anmak taşı olacek, bakacez, ne zaman, ne olacek bu. Kiyatta olacek mı er Komratın anılmış insannarına? Elbetki, olacek, orada var. Orada var anılmış insannarı, angıları burada duudular, angıları da gittilär başka erlerä, no unutmadılar kendi köklerini. Orada da anılmış oldular mı? Onnar anılmış oldular orada, no onnar burada duudular. Da onnar oldular ölä anılmış oldular, pek anılmış oldular. Da bän ayırmadım orada insan. Bän ayırdım kim ölä istoriyalar, angıları kimsey çok taa işitmedi. Bu kiyatta olacek. Söleyäsizdik bu adamnarın zanaatlarını, birini sölediniz, Papazoglu, o resimciydi. Resimci. Bölä zanaat uurundan sıralasın o adamnarı, angıları duudular burada, ama aşırıda kendi yaşamasını geçirdilär. Var orada yazılı politik için, sora var teatral, kinoya angısı çıktı, teatral Rusiyada. Sölämeyecäm, sora kiyatta okuyacınız. Hep anılmış. Var orada taa başka da işlär. Var, istorikta da var, hepsi. Çok var. Bän sanêrım, olacek bir meraklı ölä bir kiyat. Hepsindä. Var mı ölä bir, deyecez, kiyatta aylä, angısının annatmasına görä, bekim annadınız, ani nicä insan o vakıt yaşadı, nesoy zorlukları geçirärdi, büüdülär mi kendi uurunda, zanaatçı oldular mı? Var ölä. Bir aylä getirdäsiniz aklınıza? Var. Orada var bir nestä istoriya üç aylä için, angıları ilktän geldilär Komrada Kıpçaktan. Burada nesettilär, erleştilär, sora baalandılar, kim evlendi, da üç aylä oldular bir nestä, senselär oldu. Bütün genealogiya var, portretleri dä. Bu pek siirek bence bulmaa portretleri, portretlär 100 yıllık, 100-dän zeedä yıllık. Da orada annadılar hepsi, bütün istoriya o aylenin. Nicä geldilär, da bu vakıdadan. Var ölä bir nestä. Portretlär hepsi var. Sora var da bizdä Komratta, bän bilmeerdim, var büüyä bir fidan, 200 yıllıktan zeedä, Komratta, merkezdä, yakında. Angısı ekti taa ilk, nicä sölemää, ozaman primar yoktu laf. Te ilk, rusça deerlär, starosta. Te ozaman Komrat öndercisi, ölä mi? Öndercisi, Komrat öndercisi, ilk Komratın öndercisi. Neredä acaba? Rusi Macar. O bulunêr, bu şindi ona deyni Komsomolskiy sokaa. Deyni, neredä bizim bu administraţiya, kalkıdasız yukarı, orada yakında aul içindä kimsey, o fidanı kimsey bilmeer, armut fidanı. Siz bilersiniz, armut çok yaşêêr, çok vakıt yaşêêr, çok zaman. Da orada bulduk o, bir kaldı bir fidan, orada vardı nestä, nicä sölener bu, çok fidanlık, no kaldı pak bir. Armut yapêr mı büünkü gündä? Yapêr. Yapêr. Var nicä daatmaa. İsteerim inanmaa, ani büünkü gündä kim yaşêêr bu aulda, kim bu fidana çorbacı, koruyaceklar bu fidanı. Onnar koruyêrlar, onnar bilerlär, kendi istoriyasını bilerlär, kimdän, neredän bu geler, onnar onu koruyêrlar. Olacek bizdä ne zaman zaman, biz, gösterecäm sizä o fidanı. Bu pek interes, onu lääzım göstermää. O bir ölä bir meraklı istoriya. Ola da şindi büünkü gündä kolaylıınız o geçmiştän insannarın birisinä, bekim, kim 100 yıl geeri yaşadı. O insanı, o adamı nereyi götüreceydiniz büünkü Komratta? Ne göstereceydiniz? İslää soruş. Nereyi götüreceyim? Git çaaraceyım onu bana evä. Enilik. Konuşaceydık ona, annadaceydık. Soraceyım onu, annatsın bana evelki istoriyaları, göstersin. Te bunu bän yapaceyım. Diri bir konuşma geçmişlän ii gelecek demäk, ölä mi? Elbetki. Var mı ki yanınızda er ya da sokak, bekim bir yapı, angısını büünkü gündä Komrat şen bilmeer, o yapı yok? Var da, var çok lääzım aaraştırmaa. Biz taa diil belli istoriya bu, katakombalar var bizdä Komratta. Çok var versiya, annadêrlar, bölä, ölä, kimsey taa bilmeer. Te bunu lääzım aaraştırmaa. Bu temayı açıkladınız mı? Bän üürenmedim. Orada vardı çocuklar, üürenärdilär. Stepan Stepanoviç Bulgar, o da üürenärdi. Nu, yok açık ölä bir dooru informaţiya, neredän bu katakombalar oldu Komratta. Biri söleer, kalmışlar nogaylardan, biri söleer, o da yaanlar tutardılar, nu, malları tutardılar. Bän yok nicä söleyim, bilmeerim. Türlü-türlü versiyalar, da, versiyalar var pek çok. Bu ölä iş kapalı. No o katakombalar, onnar uzun pek giderlär. Bütün Komradı kaplêêrlar. Er altında. Er altında. İstoriya aylä legendalarından, akla getirmeklerindän zor mu ayırmaa? Çünkü kiyat yazarkan lääzım faktlar olsunnar. Diil sade insannarın akla getirmeklerindän, ama bu annatmaları, onnarı istoriya uurunda lääzım çıkarmaa üzä. Saa olun. Bän sanêrım, işte, bän ozaman yazêrım kiyatlarda. Orada bän dokumentleri bakêrım. Çok var kim annadı da, nu, annatmak, var nicä annatmaa, o lääzım nesetmää, bakmaa, arhivlerdä, dokumentlerdä olsun dooru. Olmasın yanlış. Sora olacek çok soruş bana. Neçin sän diil bölä, diil bölä. Bän sanêrım, bän pak dokumentleri bakêrım, üürenerim dokumentleri. İnsanın annatmakları. Sora bän onnarı nesederim, toplêêrım bir erdä dä bakêrım, uyêr o, neseler, informaţiya ili uyarsa, çıkarêrız onu başa. Angı arhivlarlan işleersiniz, işlediniz? Bizdä Kişinövda var bir zengin arhiv. Orada var, kaldı, ne söleerlär, saa olsun, o dokumentlär tuttular, kaybelmedilär. Var çok kaybeldi dokumentlär. Var arhiv İzmailda. Metriçeskiy knigalar, kiyatları orada var. Bizim komratlar nezaman duudular, nezaman evlendilär, nezaman öldülär, orada hepsi yazılı. Orada var çok informaţiya için. Sanêrım, işte, bizim komratlılar, kim te bu üürenerlär bu genealogiya tarafını, ona bulaceklar orada çok informaţiya. Şindi bän bakêrım, bitki vakıt insan çok pek çeketti üürenmää kendi genealogiyayı. Oldu interes çok pek. Te bän çokunu lafederim, hepsi isteerlär annamaa kendi köklerini, neredän geldilär. Bendän sorêrlar, angı küüdän geldi gagauzlar. Te oldu da çoktan bir ölä bir laf bir insannan. O bana sordu, nicä var nicä annamaa, neredän geldik biz, bizim köklerimiz. Bän söleerim, arhivlerdä lääzım üürenmää, bakmaa, angı vakıtta duudu senin dädun, babun, da üürenmää. No çoku sorêrlar, neredän, hepsi bilerlär, geldik biz Dobrucadan. Da hepsi isteerlär üürenmää, angı kasabadan. Bän bilmeerim, yok bu informaţiya. No bän söledim, informaţiya, angı kasabadan geldi, var, sanêrım, pak Turţiyada, Osman arhivlerdä. Orada da yazılı hepsi arapça, arap dilindä. Bilmää lääzım, üürenmää, o Osman arhivleri lääzım üürenmää da bilmää arapça, da var nicä annamaa, neredän geldi bizim dedilär. Var nicä bunu üürenmää, angı kasabadan. Biz bileriz, ka geldi, te bän bilerim, benim aylem geldi biri Besarabiya, Bucaa, 1792-nci yılda geldilär. Geldilär o Kagul tarafta, orada vardı bir küü, o şindi var, Baurçu Moldoven. O şu küü kaldı. Geldilär orayı, orada katıldılar. Sora o zaman burada Rus imperiyası söledi, что biz vereriz sizä 60 desätin er, onnar çekettilär Komrada. 1818-inci yılda uje çekettilär Komrada. Benim köklerim, benim aylem. A bilmeerim, ano yok yazılı, angı erdän Dobrucadan geldilär. Çoku bunu hiç bilmeer. Pak lääzım Osman arheologda üürenmää bu işleri. Büünkü Komrat, belli ki, ayırılêr o Komrattan, angısı 100 yıl, 200 yıl geeri dä, ama herbir insan borçlu tutmaa aklısında, makar o zamanı, angısında o yaşêêr, hem dä belli ki aaraştırmaa hem dä bilmää geçmişi dä. Siz nicä düşünersiniz, neçin önemli bilmää kendi kasabanın istoriyasını, akıla getirmeklerini, insannarın, aylelerin hem dä korumaa onu büünkü gündä? Bir lääzım iş, o lääzım bilsin, çoku kim yaşêêr, diil pak Komratta, no insan kim yaşêêr bu dünnedä, lääzım bilsin kendi istoriyasını, kendi aylenin istoriyasını. O diil pak iş annatmaa evlatboylara kendi istoriyasını. O lääzım te işinä olsun, nicä söleer, bir baalantı o insanınnan. Lääzım olsun baalantılar, diil pak bilmää, ne oldu. Yapmamaa ileri dooru yannışlık, ne onnar yaptılar. Te ne için bu lääzım. Da var, söleerlär, ölä bir ruh baalantısı o evelkilerin şindi yaşayanların. Çoku bunu inanmêêrlar, sanêrlar, bu masal, ne annadêrım. Var, var o baalantı, ruh baalantısı var. Kim yaşadı evelki, hem kim şindi yaşêêr. Var bir büük ruh. Onnar ne söleerlär, o kuvet yardım eder bizä yaşamaa ileri dooru, dooru yapmamaa yannış. Te bän ölä sanêrım, bilmeerim, nicä başkası düşüner. Bän sanêrım, bu büük iş, pek büük iş. Valeriy, hem dä son soruşlarım. Kiyat, nicä bän annadım, artık hazır tiparlanmaa. Elbetki. Yakın zamannarda nezaman düşünersiniz kiyadı tiparlamaa, nezaman beklemää onu, hem dä acaba kiyadın adı nesoy olacek? Tek şansı sölärsiniz. Komrat hem komratlılar. Kiyadın adı. Komrat yakında da lääzım çıksın. Yakında da, bän sanêrım, bu bizim bu Komrat yortusu için lääzım çıksın. Biz düşüneriz yapmaa. Bän sanêrım, vakıt gösterecek. Sanêrım, ne söleerlär, kiyat hazır, kaldı pak tiparlamaa, o bulunêr tipografiyada, bän sanêrım, bu yapacez ilktän biraz, ölä diil çok tiraj, no bek taa öteyä yapacez taa çok. Görmää onu şindi, sevinmää, görmää o kiyadı şindi. Sizä dileriz başarıları, çıksın, bekleriz biz dä mutlaka kiyadı. Saa ol. Açan bu kadar zaamet koymuş, 10 yıl, 10 yıldan zeedä girdi zaamet bu kiyadı çıkarmaa deyni. Taa çok. Bän topladım informaţiya, te ozaman çekettim, bän söledim, taa ileri söledim, bän ozaman geldim Rusiyadan, çekettim üürenmää genealogiya aylemi, ozaman çekettim toplamaa informaţiya. Da vardı çok informaţiya taa ileri, şindi eni informaţiya. Da bän yazandım Feysbukta, çok yazan bu bizim bu istoriya Komrat için. Da bän dedim, lääzım bu istoriyaları taa çok aaraştırmaa, da büültmää, da yapmaa bir kiyat. Feysbuk okuyêrlar, no çoku bilmeerlär, yok, поэтому bän sandım yapmaa bir kiyat, o taa ii olacek okumaa orada, bilmää. Orada olacek çok portret, dokument, sanêrım, bu taa ii olacek. Valeriy, saa olasınız. Gözäl bir haberli, meraklı bir konuşmak için. Mutlaka bekleriz kiyadı. Umut ederim, ani kiyadın çıkmasınnan komratlılar, Gagauziya yaşayannar kendilerinä deyni Komradı başka taraftan açaceklar sizin bakışınızdan bu kiyatta tiparlı sayfalarlan. Umutlanêrım bu işä. Sanêrım, bizdä Komratta var pek çok insan, kim yaşêêr, onnar pek beenerlär istoriya, üürenerlär. Bän te duydum bunu. Yaklaşêrlar, sorêrlar. Bän çok sevinerim, var ölä insan, çok var, angısı üürenerlär kendi genealogiya aylesini. Bu pek ölä bir islää iş. Sanêrım, saa olsunnar da, nesetsinnär, ileri gitsinnär. Sizä gözäl bir gün dileriz. Bizim siiredicilerimizä dä getirderim aklınıza, ani bizimnän birliktäydi Valeriy Kısa, aaraştırıcı olarak, angısı, adam, angısı tezdä tipardan çıkaracek kiyadı kendi çalışmalarınnan Komrat için hem komratlılar için. Hem dä hep ölä bileriz, ani Komratın municipal nasaatçısı. Musaafirimizi geçireriz, programamız ilerleer, kalın bizimnän. Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Bu Eni gün programası, eni oluşlar, eni haberlär, eni nasaatlar. Başladêrız.